Fazlı Pötr resimciliklän uzman olarak yarım asirdän zeedä zanaatlanêr. Bu yıl tamannanêr 51 yıl o zamandan beeri, nicä o seftä geniş publikaya kendi yaratmalarını bildirdi. Bu vakıdın süresindä resimci binnärlän resim çizdi. Onnarın çoyu büün bütün dünnenin resim galereyalarında hem özel kollekţiyalarında bulunêrlar. Amerika aldılar, Germaniya, Franţiya, çok erdä var, ani kim ani severlär. Gelip, gelip, kim ani bizim yaşayannar buradaydılar, gittilär o ani, sora geldilär bizä burayı. Sergidä çok vardı, çok çeketmää Afganistandan, alfabetin ilkindän sora taa Yaponiyaya kadar çok sergi, herbir padişahlıkta. Afganistan, Germaniya, Franţiya, herbir devlettä. Yaponiyada benim rabotamı bir medal verdilär ki, orada nasıl tercüman çevirdilär bana, ani за оригинальное исполнение, сельская тематика orada, обрезка, neyse, baa kesimi. Yıllar boyunca Pötr Fazlı diil sade kendisi yaratsın, ama kendi bilgilerini hem becermeklerini evlatlara da vermää çalışêr, terbiye ederäk onnarda sevgi ana topraana, adetlerä, nışannêêrlar onun iş dostları. Onun renkleri, manzaraları, onu söleyecäm, ani var nasıl te açan onnarı görersin, annêêrsın, kim yazılı. Onun var kendi duygularını, bulêr kendi renklerini manzaralarda. Onnar pek çok derin. Bana onnar cana yakınca var, söleyecäm. Te büünkü dä resim sergisindä var birkaç manzara, angıları pek çok sevdim. Bän onnarı görmedim. Taa te büün ilk kerä onnarı görerim. Söleyecäm, saalık, ani saalık ona Allah versin da çizsin taa ileri dooru. Bän taa küçükkän gördüm onun işini da yapıştı canına. Kaç yıl geçti, şindi dä bakarkan, onnar vererlär sıcak. Ona vererlär ölä bir fışlı bir lüzgär, ısıdêr içini. Onda yok ne aul, ne ramka var da, o hepsi canından çıkarêr da gösterer tabloya. Onu bän pek sayêrım, zerä o bir resam çeketti vermää hem genç uşaklara te o ateşi. Bu vakıt o taa çok yanêr da verer tatlı bir haber. Petri Fazlının yaratmaları, o soy yaratmalar. Neredä var büük filosofiya, insannık, hem dä o aarı forma, o hepsinä verilmemiş. Bulmaa herbir tabloya forma. Forma yoksa, içindekileri yayılêr. Onun için isteerim sölemää, ani o oldu büük uzman, büük master. Sevineriz, ani etişti bu yaşlara da, yaptı çok zaamet. Onun yaratma biografiyası çok geniş hem derin. Sergiyä çıkarıldılar ayırı yıllarda resimnenän yaratmalar. Onnarda kırmızı çizgiylän gagauz halkının istoriyası, adetleri, ana topraa gözellii gözlediler. Resimnär yaradılı türlü renklerdä hem kullanılı türlü tehnikalar, nışannadı avtor. Burada, bu kıstav ii bir erdä, bendä oldu 26 bir tablo. 26 tablo yaalı boya, görersiniz burada, hem dä benim var seriyam, onu hep devam edeyim, pastellän. Bu çok uygun bir material. Çok incä. İncä ondan sfumato türlü işlär oldu pek ii. Ama ondan taa zor da işlemää, ne kadar yaalı boyalı. Zorlu, yaalı boya, yaalı boya kurudun, üstünä örtersin başka boya. Bu, bakêrsın, nasıl demää, 10 kerä esaplêêrsın, ama sanêrım, ani gitgidä olêr. Serginin açılışı incä zanaatı sevenneri, avtorun dostlarını hem üürenicilerini bir araya topladı. Mustafa Kemal Atatürk bibliotekanın başı Vasilisa Tanasoglu nışannadı, ani Fazlı Pötrün yaradıcılıı çoktan gagauz kultura varlıının önemni bir payı oldu. Çok gurur duyêrım onunnan, ani bizim bibliotekamızda en ilk sergi açıldı Pötr İvanoviçin yaratmalarınnan. 25 yıl geeri. Bilersiniz, bu yılların içindä Pötr İvanoviçin yaratmalarını çok başka sergilerdä dä gördüm. Halizdän, onun yaratmalarını hiçbir ressamın yaratmalarınnan şaşırmayacam. Sergi verer kolaylık avtonomiyanın yaşayannarına hem musaafirlerinä diil sade tanışmaa avtorun yaratmalarınnan, ama gagauz kulturasına, istoriyasına, adetlerinä daalmaa hem onnarı bütün dünneyä annatmaa. Alöna Terzi, Väçeslav Kısa, Mariya Kazaku, GRT Haberlär.